Bagong ligo lang yan guys. Yan o. Bagong ligo lang yan si Gringo. Yan o, kadungis na naman. Tignan mo, ano lang yan sa paligi. Wala kasing sabon eh. Kadumi mo naman. Pinaliguan niya kita ya. Kadungis-dungis mo na naman. Ha? Kadungis-dungis mo na naman. Go. Go. Si Gringo. Gringo. Go. Hoy. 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 Go. Go. Psst. Gringo. Gringo. Yo. Uy, uy. Uy. Psst. Uy. Bad. Uy. Psst. Bad yan. Uy. Gringo. Gringo. Bad yan. Bad. Bad yan ha. Bad. Yan guys ah. Gringo, bad yan ah. Ayaw talaga siya mabidyoan ano. Umano sa tumingin dito sa camera ko eh. Ayaw mo? Oy. Ayaw mo magpaano video? Tingnan na guys. Ayaw talaga magpa-video. Gringo, aray ka. Alam mo guys, tumalon yan dyan. Pinano ko dyan. Sabi ko dito, upo ka. Pinaligo to sa, paligi, wala lang sabon.